Hello. I dam zel hiam aw? Tun Mate a lian 2 sung thu kikum khawm ni aw. Mate a lian 2 sung bekbek ah bang thu teng om hiam? Lai Siangtho sinna nei ni. No na na en un la, kum khawm ni. Khatna, mipilte hawhna ci-in ah kam nga ah, amaute in Judah mite kumpi dinga hong suakpa koi lai-ah a om hiam? Nisuahna lam panin ama aksi ka muh uh ciangin amah bia dingin ka hong pai uh hi, a ci hi. Mate a lian 2 sung hi. Hih lai-ah khatna, mipilte hawhna i theih dingah hiah a kikum ni aw. Mipilte hawhna ci-in, a mipilte kua a ne? I thei lo maw? I thei lo hi ei. Tuate a mipilte in vantunga aksi mu uh in, nisuahna lam pan mipil thum ci-in kigen ahi na. Ahi hang mipil thum cih zong bang hanga mipil thum kici hi ding hiam cih leh, a letsong thum pha ahih man hi. Tua khit teh mipilte cih zong a kua, a suan a khak koi lai-ah om hiam ci-in kuaman thei lo hi ei. Tua khit teh hihte in ah, bang hong gen uh hiam cih leh, Judah mite kumpi dinga hong suakpa koi lai-ah om hiam? Nisuahna lam pan ama aksi ka muh uh ciangin amah bia dingin ka hong pai uh hi. Aksi mu uh ahi ve. In aksi a muh uh teh mipilte, ei hei kumpipa, Judah kumpipa ding suak ei, cih thei ka hih manun hong pai hi ung, a bia dinga cih thu hi. Hih pen Herod kumpipa kiangah Bethlehem, Jerusalem hong lut uh cianga a dot uh thu hi. Nambat khat, mipilte kuate, a suan a khak koi-ah kithei lo ci o, na ciamteh o ma. Tua ciang mipil bangzah hi cih pen gen lo maw? In ahi hang mihing thum dinga mipil thum a kingaihsun a hang pen a letsongte thum ahih manin. Tua ciang aksi mu ci, aksi bang a hiam? En ni aw. I kikum suk lai ni, tua teng na lungsim sungah na koih inla, hih Mate a lian 2 sungin bang thu hong gen hiam cih maw? En le hang. Khatna, Judah gam Bethlehem khua aw, Judah gam ukpite lakah khuaneu khuagina lo na hi kei hi. Bang hang hiam cih leh keima mi Israel a cing ding ukpa khat nangma sung pan a piang ding hi ci. In hih Micah a lian 5 a neu 2 sungah a gen hi. Hih takah en le hang, Judah gam Bethlehem khua aw, hih pen Micah gen pen BC lai pek ahi ve. Tua ciang hih Micah in hih banga Bethlehem khua aw, nang khua gina lo na hi kei, na sungah Mangpa a piang ding hi ci maw. Tua hin hih Bethlehem khua ah Jesu suak ding cih pen BC lai-a genkholhna ahi ve. Pasian genkholhna hi in, tua hun laitaka thu umten kamsangte lai-in limtakin na sim uh hileh Jesu na dawnkhial lo ding uh ahi ve. Jesu na umkhial lo ding uh hi. Lai Siangtho a sim loh manun Jesu pen Joseph ta na ci kha uh hi. David suan, David sung pan hong kumpi a hong suak ding ci uh ahih manin, kumpi a hong suak lo ahih manin tua na sangkhial uh hi. En lecin dawimangpa in mihingte hong khem dan, Jesu hong pai masak lai-in ah kumpi banga hong pai dingin kilangsak a, mi khempeuh khemna in nei a, kumpi hong suah loh teh Judah siaka zo bangin kumpi suak le a ut lua pen a suah loh teh, a lang pana a hek lum a, a pang kha na hi. Tua in nang le kei le sen bang hong hilh nuam a, i maw, genkholhna na theih kei le maw, genkholhna na ngaih kei le maw, nang zong tuate bang na hi ding hi. Tun genkholhna en o, Mangmuhna sunga 17, 17 sunga pen genkholhna hi nawn lo hi ei. Tangtung khin hi ei. Tua takte Mangmuhna 13 sunga tawm bek cian hi aw. Danzila a lian 2 a suangtum a tuk ding bekin a sam hi aw. Tua manin hi takah Danzila a lian 7 a thukhenna tokhom hong kipat ding bek a sam hi. Tua hi takte tu laitakin i khuahun bang ci hiam cih i kan ding hoih maw? In America kumpi pen, America kumpi pen pel lo a hong kihel ding hi in, Mangmuhna 13 a neu 11 a na sim lecin, America kumpipa tungah Pope hong tu ding hi in, na en o maw, tu kumte hong kitel ding ven. Tuate maw, i khuadak kei leh maw, Seven Day te, nidanga Topa Jesu hong suah lai-a kumpi a hong suak ding a cite tawh kibang ding hi hang ei. Tua manin limtakin i et ding hoih, i galvil ding hoih. Hih lai-ah vantungmi a cih kua, aksi a cih bang hi a, mipil thumte kua hiam cih dotna kikum ni aw. Hih lai-ah inn sungah a lut uh ciangin naupang no le a nu Mary a mu uh a, bokin amah a bia uh hi, a mai-ah a bia uh hi. A van manphate uh suahkhia a kham, paknamtui le paknamtui kha letsongin a pia uh hi. Kham tawh, paknamtui tawh, paknamtui kha tawh ci ei. Letsong thum a phak manin mihing thum hi ding hi ci ai ve. Mihing thum hi ta le zong kuate hiam, koi gam pan hiam, a suan a khak tun kawm hiam, i thei lo hi ei. Tua manin hihte limtakin dente i mante gen ni maw? In hih takah Desire of Ages sungah bang na ci gen hiam cih leh na theih ding uh ahi, a sana kiat pen, "If we have given our heart to Jesus," ci ai ve. I lungsim takpi tawh Topa a bia i hih leh, We also shall bring our gift to him. A taktak a hih thupi ka sak mahmah ahi ve. Biakpiakna Topa a bia i hih le maw, bang hiam khat i ken kul, bangteng gold, kham, ngun le most earthly possession ci-in ah, leitunga i neih lian pen ci maw. Hih takah en ni ei. Biakpiakna i piak ciang sumpi keng lo khawnga na pai le maw, piakkhiat na neih kei leh maw, na biakna a mawkna hi a ci ve. Lungsim takpi tawh Topa it a bia na hih leh, piakhia hamtang ding, piakkhiat om hamtang ding, piakkhiatna om lo biakna maw, a mawkna hi a ci ve. Tua manin Pasian hih takah i up leh maw, kham, ngun le hih leitunga i neih lian penpente pia ding hi hang ci maw. Tua manin en aw, i kikhop khawng ciang sumpi pia lo khawnga na pai le maw, nang biakna pia hi lo. Biakpiakna ahih leh piakkhiat a om kul, tua na mangngilh kei aw. Hih lesson nihna ah maw, tua khit ciang maw, a ban sim lai leng. Mipilte ciah khit ciangin vantungmi in a mang sungah kilang a, naupangno le a nu Egypt gamah taipih in, ci-in a mang sungah a hilh hi. A neu 30 ah, Herod in Bethlehem a naupangno teng that cih khat. Tua ciang koih ni in ah, hih lai-ah mipilte in ah, letsong a piak a, a biak khit ciang, a tua zan mahin vantungmi in hilh hi aw. Zan kimpi mahin Joseph kiangah naupang le a nu phong inla, Egypt gamah taipih in, ci ahi ve. Na phawk kha na. Jacob Kanaan gamah teng ahi ve. Egypt gamah bang hanga pai ahi? Egypt gamah kial hong tungin, kial hong tun teh, Jacob in, Joseph in Egypt gamah na om ahih cianga, kial hangin Jacob in, Israel in Egypt gamah pai maw. Egypt gam panin ah a sih teh koi ah kivui? Kanaan gam ah vui kik. Joseph a sih khit teh Mosi hun ciangin, Israel mite pen Kanaan gam pan Egypt ah, Egypt panin ah koi ah pai kik? Mosi in ciahpih kik in koi ah? Kanaan ah. Tun Topa Jesu zong Kanaan gamah om. Bang hang Egypt ah tai? Egypt ah va tai in, Egypt panin ah hong kileh kik in, Herod sih khit teh koi ah hong pai? Kanaan gamah hong pai. Na thei hia? Bang hangin Topa Jesu in Israel mite omdan zui kei mawk a le, ahih kei leh, bang hangin Israel mite in Jesu nuntak ding na cingkhol den kei a le, na phawkna? Hihte thupi maw? Thupi mahmah hi ve. Tua mana Johan lian 5 neu 39 Topa Jesu in bang ci a le, Lai Siangtho in kei thu gen hi ci hi aw. Hih tangthute maw, Israel mite tangthu maw, Jesu tangthu hi aw. Israel mite Kanaan gam a zuatna maw, Jesu tangthu hi aw. Lampi ah zong nilim a liahsak Jesu hi a, zan ciangah meikuang tawh a det Jesu hi a, suangpi tungah, suangpi sung pan tui a phulsak a suangpi Jesu hi a, Jesu khualzinna, Jesu nuntakna, Israel mite in Jesu nuntak dan ding a na cing uh hi aw. Tua manin Israel a cih bang dimdim a, Israel a khiatna a zopa hi. Jakob in a zo na, zo lopi a nak lelh ve, a khel kilawi hi lo maw. Ahi hang a, na min bang Jacob hi. Jacob hi nawn lo ding, Pasian tawh kilai-in zo na hih teh Israel hi ding. Israel pen Jesu hi zaw ahi a. Tua mana Israel-te i nuntak dan khempeuh Topa Jesu in hong nungta hi aw. Tua manin en kik lecin a pa pau pen maw. Hiah Rama tamlawhna kahna nakpi takin thumna aw kiza hi. Rachel in a tate kahkah a, amaute om nawn lo ahih manin a kihehnep ding a ut kei hi. Jeremiah lian 31, a neu 15 ah maw, bang na gen a, en ni aw. Rama ah kahna om cih pen Jeremiah pekin na gengen ahi ve. In Jeremiah in, he Zo kumpipa in Bethlehem khua naupang teng that ding cih theihkholhsa ahi ve. Tua bang lianin hong piang hi aw. Tua ahih manin hih lai-ah en lehang bang i phattuampih hiam? Herod a sih khit ciangin Nazareth khua mi Nazareth ah a ciah kik hi. Herod tapa Archelaus in Judah gam uk ahih manin Nazareth kici khua ah hong pai-in tua lai-ah teng uh hi. En hih lai-ah mipil thum kici-in aksi a nelkai kici-in, tua ciang Herod kumpipa in naupang pasal no kum 2 nuai khempeuh thatsak ahi. Hih lakah mipil thum a cih hang, mipil thum ci-in Lai Siangtho in a genna om lo a, mipilte hi. Thum bang hanga kikoih hiam cih leh letsong thum hi. Thum zong hi thei hi. Tua ciang a mipilte kua hiam cih dotna om mate. Aksi zong aksi nelkai cih bang om maw? Hih pen kamsangnu in a gen ciang maw, aksi hi lo ci ahi ve. Vantung milom. Tua mana a vang uh a tang ahi ve. Vantung mi vive ahih manin leilak pana i et ciangin aksi bangin tang hi. Tua manin hihte Mate lian 2 sunga thu hi a, hih Mate lian 2 sungin bang hong hilh nuam hi cih tomlak sin dia en ni maw? A lian 2-na in bang hong hilh nuam hi na ci a, khatna, mipilte zuih aksi bang hangin a nelkai hiam ci. In bang hang hiam cih leh aksi hi loin aksi hi lo ahih manin, vantung milomte ahih manin, Hih takah en le hang. Ka PowerPoint buai pian hi. Hih lai-ah, next a ko guai tun. Hana, mipil thumte kua khua, kua mi hiam? A phiah vantung sawltakte hi thei. Vantung mite zong hi lel thei. Bang hang hiam cih leh a mi kithei lo. Kua mi kua gam cih kithei lo ahih manin, hihte pen koi-ah om hiam cih zong kithei lo. A pupa, a gui, a tu a takhang zong kithei tuan lo. Tua pen hih ci ngaihsut leng van sawltakte zong hi thei. Tuate dotna nihna, biakpiakna bangteng kul hiam cih ahi ve. A taktaka i lungsim i piakkhiat kul, upna i neih kul, nihna i neihsa teng zong i piak kul, kham, ngun cih leh leitunga i neih vanliante. Thumna, piakkhiatna om lo pen biakna hi kei, a mawkna hi maw? Tua ciang dotna khatna, dotna thumna, bang hangin Herod in Jesu that kha lo hiam? A phiah Mangmuhna 12 a neu 5 ah vantungah kilato hi ci lel ahi ve. Dawimangpa thah zawh dih lo. Nambat nihna, naupang thatpa Satan hi. Naupang a that pen maw, Herod hi lo, Satan hi. Jeremiah lian 31 ah a gen ve, 15 in. Herod in naupang teng a thahna pen Pasian hong itna, hoihna, lungduaina a kilatna hi. Na telsiamna. Hih lai-ah Herod in naupang a thahna khawng Pasian lungduaina hi, Pasian migitna hi, Pasian hoihna hi cih na telsiamna, na sangsiamna. Na pum tunga natna pen Pasian hoihna hi cih na telsiamna. Na lungkhamna pen Pasian hoihna hi cih na telsiamna. Tornado in, hiah i leitung khempeuh vanmang zong, huihpite, tuihualte in na khempeuh a suksiat khawng Pasian lungduaina, Pasian hong itna, Pasian hoihna hi cih na musiamna. Lamdang lua maw? Thessaloni masa lian 5 sung le Philippi a lian 4-te ah lungdam un, lungdam tawntung un, Topa tungah lungdam un ci. Tuate khempeuh Pasian kiang pana siatna hong pai lo ahih manin, dawimangpa thalna a piak man a, dawimangpa in a hih theih zah ding, a hih nadinga Topa in phal ahih mana a tang thei ahih manin, a piangna khempeuh maw, Pasian hoihna a kilatna, Pasian lungduai a kilatna hi. Nang le kei in i tel nai loh hang vantung mite le vantunga a om mawhna bawl lo teng khempeuh in leitung a mawhna bawl lo leitungte in singlamteh ah tel khin hi aw. Nang le kei in zong vantungah tel ding hi hang aw. Topa in a za ngai khempeuh Topa thupha.